थाइना ममांगैदा अहल ओइरबा मतै मनाव अनि लेरमी हनुबदो मबुक मपाव फबा मिनी पुकचेल चावी थबक कल्ली अदुबु मागी नुपी हनुबी अदुदी मचिंग यामना फत्ते यामना चैगन nganganbi ओइना तौदुना मखोइगी इमुंगदु नुंगाइफम हेक खंगदना पालमी अयुक नोंग हेक nganbadagi नुमित ताबा फावबा करिनो अमा नत्रगा अमदा सौ सौ लांगदुना अदुम लेरमी मागी नुपीगी मचिंग फत्तबा साउगनबा मतौदु हनुबदुना खंगसिन उसिनदबा फना कुइरे अयाम्बा मतमदा युमगी मपानदा लौबुक्ता थबक सुदुना लै मचासु अमत्ता याउदबनिना मागी ngaiहak अवा पोथाफम ओइना सेंद्रांग अमोम अमखक नुंगशीना योक्चरमी उचेक मचादो महाकना हेक पोक्चबा मचागुमना असुकी मतिक नुंगशिरमी थबक वाना सुरुरगा नुमिदांग मयुमदा हलकपदा हनुबदुगी अवा पोथाफम सेंद्रांग अदुना ओइरमी मखोय अनि वारी सागनी हनुबदुना सेंद्रांग दुदा लौसिंग मचा मचा ताकपीगनी तंबीबा मयामदो सेंद्रांग दुसु ताकपगा हैबगा तौरमी हनुबदुना सेंद्रांग अदुगी पोन अदु हांगदोकपीदुना मनिंग तमना पायहनबिरमी अमसुंग मखोय अनि सानमिनै चाक चारमदाइदा हनुबदुना मागी सरुक्तगी खरा खाइदोक्तुना उचेक मचा अदुबु मबुक थन्ना पिजै नोमगी नुमित अमदा हनुबा अदु उमंगदा सिंग चनबा चटलमी हनुबीदुना युमदा फी सुदुना लैहौरमी ngasi सिजननाबा हाइदुना हनुबीदुना ngarang चाक चनांग खरा सेमलगा थनमी हनुबी अदुना चनांग अदु लौबा लाकपदा लैरमद्रे चाक चनांग पिक थना याउदुना लैहौबा कोन अदु इहांग हांगना लैरमी हनुबी अदु इंगक ngaki कनाना सिजनख्रबनो हुरानबना हुख्रबजाला हाइना खलमी तंजादुदा सेंद्रांगदु पाइथरक्तुना हनुबदुना तंबीबा महयदु मतु मयाम जोम जोम हौरिबा मकोक अदु नोलुकना लुकथरदुना श्रिक श्रिक खोंगनदुना सेंद्रांगदुना हाइरई चनांग सिंगदो आइना चाबनी आइदी आइगी चानबगी थामी बोइनिंगदुना आइना लोइना चाथोखरे आइ लानजरे आइबु अमुक्ता ngakpiyu श्रिक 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 खंगेदना उचेक मचादो मथमोय सेंगबा उचेकनी मागी मबुकजेल सेंगबा अदुगिदमक अदुगी सुमथक्ता थमोय सेंगना ngakpinaba हाइजरबनिना उचेक मचादु हनुबीदुना ngakpifam थोकपनी हनुबीदुना हेक हौबदगी उचेक मचादु सुकनुंग हेक नुंगशिरक्ते युमदा अमोटबा उचेक योई हाइदुना मागी मपुरोयबगा इतत तत्तना खतनदुना लाकपनी उचेक असि थमलगा माबु हेना थबक चिलहली हाइदुना अदुम लाकपनी उचेक अदुगी मथक्ता करीगुंबा खरा हाइबा यारनी हाइबगी वाखलदा हनुबी अदु नुंगाइजरमी उचेक मचादुबु मागी मरमचत अदु फत्ते हाइदुना कया चैबिरमी साप तौबिरमी अदुना सुपेंद्रदुना असाउबगी मयाइना थुमतकिदुना हनुबी अदुना सेंद्रांग अदु फारमी मतौदुना सेंद्रांग मचादुना मागी अपिकपा मसा अनिदु तिंगथोक्तुना माबु ngakpiyu हाइदुना हनुबीदुदा हन्ना हन्ना मकोक नोंजरमी माना असोइबदु तौखिबगी कयादा मराल याजरबनो हाइबदु अंगंबा मोंगदा फोंदोकनबा होटनरमी अदुबु हनुबीदुना हाइजबा नोंजबा मयाम अदु करीमता खंगबीदना काती अमा लौदुना उचेक मचा अदुगी मरै अदु कक्थतपिरमी मसीगी नरैसिना चाथोकपा नत्रा आइगी चाक चनांगसिंगदो हौजिकति नरैसि याउदना हिंगबदो करम तौई अमु येंगजौ तमथीरबा वाहैसिंग असिगा लोइनना उचेक मचादु लाक्तुना लंगथोकलमी पिख्रबा उचेक मचादो करी ओइखिबा याय हाइबगी मिनुंगसी खजिकता फावो यावखिदे कयादा मिनुंगसी खंखिद्रबनो हनुबी अदुना सेंद्रांगदु लंगथोख्रबा मतुंग चाक चनांग खरा अमुक सेमलमी थोखिबा थौदोक्तुगी मरमदा मचिंदु फू कामदुना इसौ लांग लांगदुना फीसिंगदु चनांग थाबा लोइरदुना नुंगसादा फोगदोकलमी नुमिदांग वाइरमदा हनुबा अदु मयुमदा हलकलमी हानदी पुंगफमदुदा माना मयुमगी मांगोल हेक यौबगा मागी योक्चबा सेंद्रांगदु पाइथोरक्तुना श्रिक श्रिक खोंगनदुना माबु ओकपा थोरकपनी मतु ममान खिंग खिंग माबु उबदा हराउजबा अदुगा मागी लेंगजुमदा तोंगलबा अदुबु ngasiदी मागी सेंद्रांगदुगी ममी फावबा उबा फंगदबदुदा हनुबदो निंगबा यामना काइरमी हनुबदो खोंथांग यांगना थांगदुना मागी चरुना साबा सैंडल अदु तोंगसिंदुना मांगोल वेरंदादा थोरई हौजिकसु सेंद्रांग अदु उबा फंगद्री मागी नुपीगी अफिंग अफाई ओइना साउबा इशौ मतादुदा उचेक अदु मागी पोन मनुंगदा थोंग लोनसिंदुना थंबिरमगनी खलदुना हनुबदुना मागी नुपीबु ngaingamdana कौरमी सेंद्रांग तोंबी
Kadai da laikhrabage ngasigi? Ahanbada karisu khangdaba saraduna khumlai. Nangi sendrang do ai khangde. Nangna haujikta hairaga ningsinglai. Ngasai numit yungba matungdagi udri. Nangna fana luna tawi haidungai. Nangi mathong chadaba ujek do paikhiramgadrabu khalli aidi. Kona thangdadi laifam chafam he khangdaba makai hanubaduna hanna hangmanbaduda soidana khangfam thoi haiduna gri takpadagi hanubiduna asengbadu haidokjaraklami. Isau sauna sau lauraduna mana fi chanang thanaba haiduna takpa chak chanang adu sendrangduna chathokhlambadu tamlami. Adudagi sendrangduna sengna mana chathokpani haina hairakpaduda sauningmanduna Mana sendrangdugi marai katina chapthatpa aduga yumda amuk hanna changlakpa yaroi haina sendrangdubu tanthokkhibagi waridu lirami. Adudagi hanubiduna hanubaduda sendrangdugi marai akakpadu utlaga hairai. Sida laire tu aina kapthatpa maraidu kayada fatkidraba uchekno ma makna aina wana semba chak chanang loina chathoeba. Karigino nangna asok yamna tamthiribasibo. Oh, asok yamna minungsi khangdaba nangbu. Wahai singa sinataba paukhum hanuba aduna piramde. Pukchel chauba hanuba aduna magi chakri fatabi nupidu karigumba cherak amatasu pige ninglamde. Adubu maraibak thiraba uchek machadu karam tauramgani khalubada asuki matik mathwai adu nungaijaramde. Kayada laibak thiraba thaudoknu. Aigi sendrang tombigi marai kakthatlaba. Hanubaduna wahai singsi mathanta sonjarami. Mahak amuk hanna maning tamna khongbasu ngamlaroi. Adugisu mathakta asuk tamthiba mawongda magi marai adu kakthatpibagi chaina khol adu khangbada kayada waramgani. Sigumbasi karigi tawbiribano. Mahaki sau langbi nupidu tumba changkraba matung hanubadu mathanta kapjarami. Magi khudai machiduna mapidu taithoklami. Matamduda mangonda wakhal amalaklami. Ayuk anganbada ma sendrang adubu thiba chatlage haina khalli. Asum khanna mahak tumthakirami. Mathangi ayukta ma yahau nganta haurami. Nongfung nganbagani mahak na haugatuna chara khara wansilaga ching mathaktuda upal wapal marak fauduna lakhiba. Sendrang dubu kauduna kaplami. Aigi marai kakthatpikhrabi sendrang tombi. Nangbu kadaida laibage. Nangbu kadaida laibage. Aigi sendrang tombi. Ayuki chak yom chanaba ngaihak fauba pothaba tawdana asum chatlakpana numit yungba matungda yamna lapna lakpada yamna chawba wapal amada thonglami. Wapal asi mahausana sendrang singi khoidajaba kaidongfam oibani. Wapal dugi matai amada magi nungshiraba sendrang tombina mabu taram na okpagum tongduna lairibadu hanuba aduna urami. Haraubana thomatkiduna magi mamitna uriba adu mahak thajaba ngamkhide. Yamna thuna sendrang adugi manak tamna chensilami. Hanubaduna tambikhiba masilsing loina utladuna sendrang dugi makok adu luktharaduna magi ahal oiraba marup adu uzabada nungaiba phongdoklami. Adugi sumathakta ngakpa amasung thajadaba mawongda hanuba gumna wa nganglakami. Hanubaduna thokhiba thaudok adu thokhaningdaba amani haina magi nungaitaba adu phongdokpaga loinana marai adu yaudraba faubada asuk fazana wa ngang thoklibasi karamnano haina hanglami. Sendrangduna machin adu kathokladuna hanubaduda magi ariba maraigi mahutta anauba ama haugatli haiduna utlami. Amasung mahak haujik karisu tawdre aduna haukrabasing adubu kauthokpiro haina hanuba aduda haijarami. Haujikti hanubaduna magi uchek adu achamba chumnagi uchek nate lairembigi sayoni haiba khanglami. Hanuba adu asuki matik nungairamki. Mangonda fauriba nungaiba adu wahaina phongdokpa ngamlaroi. Mahaki awaba lamsang lakpagi chokthaba pumba loina kauthokre. Marai yaudana kayada fibam sadana magi uchek tuna lairamgadaba haina khallubadugi onna tainabada yamna harau nungaina anauba marai amasu hauraba magi nupina tathina tawbiki haibagi mami ama fauba tadana nungaina leirambaduna mahak asuki matik nungaikhre. Adugi sumathakta uchek adu lairimbina onbani.
Sendrang aduna magi matung ilaknaba hairamlaga hanubatugi mang thana paiki. Aduga wapal adugi mayai chabukta laiba fazakraba yum amada hanuba adubu lamjingduna purami. Yumdugi manung changbada uriba ningthizana fazaraba mayamduna hanubadu pumngak ngakhirami. Yum adu u achauba ngaktana saba yumni. Ngaurunaba machugi fidasingna carpet thabagum tharami. Madugi ningthiba fazaba adu hanubadu mamana pokpadagi uraktriba amani. Hanubaduna famnaba puthorakliba mondum adu khwaidagi fazaba muga langna sabani. Gamla amadi atai lairiba leitengi potlamsing adu mamal laiba atangba potsingna saba ngaktani. Kasing adu sinba thungna adugumba fazaba sing aduna leitengli. Sendrang aduna hanuba adu ikai khomnanaba mafam amada purami. Adudagi khajiktang laptakna nolukna leiduna haukhiba chahi kayada mabu thaujalga loinana loina bikhiba mayamdu singthaduna mangak nonduna thagatpa phongdoklami. Haujikti aikhoina mabu Sendrang Lairembi haina kauba yare. Asumna Sendrang Lairembi aduna magi imung manungi miyoising hanubaduga sakhang maikhangna halami. Masi loiraba matung Sendrang Laimarembi adugi machanupi singna muga fi phazaba fizol sing tholami amasung ariba makhalgi sempakta chana thaknaba ahau athum kaya hanubadugi damak puraklami. Pumnamaktu ubada hanubadu mamang manglibra haina khalami. Asumna chaklena du charingai Sendrang dugi machanupi kharana ningthiraba jagoi sathe kaya ulami. Hanubado mapunsida asuk nungaiba karino khangzaraktri. Fazaraba mafam aduda matam karamna haukibano khanghaudre. Sendrang Lairembi sing aduna magi thaugal tauduna chaklen pizariba thaugal jagoi utliba mayam aduna karamna matam haukibano khanghaudabani. Adubu numit tasilaklami mamsilakpaduda hanubadu ma yamna lapna mayum amuk hankigadabani haiba ningsinglaki. Haujikti ma mayumda hanbagi wakhal laklami. Mahaki thaubu oiriba Sendrang adubu asuk fazana sinlangbiriba asigidamak thagatlami amasung magi mama yengduna magi nupina tathi tawoina tawkhiba adu kauthokpiro haina haizarami. Sendrang Lairembidu asuk ningthiba mafam asida lairamba amadi mangonda athiba tawkhibagi mamal karisu pamdana lairambagi hanuba aduna nungaiba phongdoklami. Sendrang adu karam thoklagaba kaya mi pairamgani haiba langtaknana magi khongol lirakhibani haina hairami. Haujikti pumnamak asoi angam yaudраbanina mahak mathwai nungaina mayumda hanba ngamlagani haina su phongdoklami. Sendrang duna magi mafamdagi karigumba apamba leirabasu amuk lakhige ngasigidi mahakpu mayumda halhanbiro haina hairami. Sendrang Lairembi aduna numit kayani leithanaba hairami. Adubu hanubaduna ma mayumda handaba yaroi. Magi nupigi hanagi matamda yumda halaktabagi sau langlamgani aduna mafam sida matam khara leithaninglabasu Sendrang duna haiba wafam adu yaba ngamloidauri haina hairami. Adubu haujikti Sendrang Lairembigi laifam khanglabanina mahakna thabak sangba matamda lakpa yaragani haina su hairami. Matam khara leithaninglabasu layu yararoi haiba khangbadagi Sendrang Lairembi aduna mahaki manai singda hanubaduda khudol pot khara pikhinaba puthorau haina yathang taurami. Khudakta manai sing aduna upu ani puthorai. Amana khara pi aduga amana khara chawi. Upu ani du ahal adugi mangda thamladuna Sendrang Lairembi aduna ani dugi maraktagi apamba ama khannaba hairami. Hanubaduna Sendrang aduna nungshina piba pot adu lauraroi haiba ngamlamde aduna upu haibadi paksi ani dugi khara pikpa adu oina khalami aduga hairai aidi ahal oire pangal su yaudre aduna paksi achaubasi puba ngamlaroi nangdi yamna thaujal su hai aduna aibu apambada khalu su haina takpiri aduna aina pubada luna thokloidaba machasi oina khallage. Madudagi Sendrang mayam changduna paksi du makok thakta thangat pirami aduga ahal adu thongal fauba thindok pirami. Mabu kainarasi haiduna makok mayam nolami amasung hek sangbada koithorau hairaduna makhoi mayam kainarami. Hanubaduga magi Sendrang tombiga su nungaina kainarami. Magi sau langbi nupina tathi tawoina tawki haibagi mami amatta Sendrang aduna ulakhide. Tasengna Sendrang duna hanubaduna madu punsi chupa khanggadoriba adugidamakta wabirami.
Hanubaduna mayum yaukhibada magi nupidu hanadagi hena isau langduna leirami. Ahing asuk thenglaba fauba yumda halaktaba mabu asuk kuina ngaihanba haiduna porok solami. Asuk kuibase kadai da leirubage? Khonjau thadaduna Hanubada lauraklami. Asuk yamna thengna halaklibasibu karigino? Hanuba aduna magi nupidu ingthanaba mana khudol pot oina purakliba paksi adu utlami amadi thaudok sing adu tamladuna pungak ngakpa mawongda sendrangi mayumda thonglubagi angakpa wari adu lirami. Haujikti paksi manungsida kari yawi haibadu yenglesi haina Hanubaduna hairami. Sau tauraduna magi nupiduna wa makha taraktanaba Hanubaduna hairai hangdoklasi nangsu khara yauraune. Adudagi makhoi ani paksi yadugi manakta famladuna hangdoklami. Makhoi ani na hek pungak ngakpa mawongda sana lupagi sel mayek mayam amaga loinana makhal yamna yamlaba potsak mayam ama yaurami. Pochai sing adu mathang puthokduna thambada makhoigi apikpa khangpok adu pungal hek ngalami. Makhoi ani na potsak sing adu hanna paiduna yenglami. Hanubagi mamal yamlaba potsak sing adu makhoigi ni khallubada asuki matik nungairami. Sendrangduna tamlakhiba khudol pot sing magi wakhalna khallubagi wangmadani. Haujikti ma thabak wana shuba toklaga nungaina pothaduna leiba yaragani. Hanubaduna hairai aigi sendrang tombido kaya da nungsikhrabano. Thagachari aigi sendrang tombi. Wahai singasi mana hanna hairami. Adubu Hanubidudi ahanbagi mikuk khara sana lupa mayamdu ubada harau nungaiba kaya phongdoklurabasu makhatana magi hena karam chawbi matau adu lotsenduna thamba ngamkhide. Khara hena chawwa paksi adu karigi puraktribano haiduna Hanuba aduda tainaba horaklami. Hanubaduna sengna sendrangduna pirakpa paksi achawba adu karigi launingoi adubu yumda komna purakpa ngamloidabana machasi oina purakpani haina khumlami. He Hanuba apangba magi nupina hairai paksi achawba du karigi puraktrino nangbo khallune aikhoi kayam oizaba phangni. Sigi sana lupa mayam sigi saruk ani hena aikoina phanglamba yabane. Nangsi onthokna pangkhraba mine. Asumna maching thokpa makhai sauraklaga mana hek ngamba mawongda sauna famungda changki. Hanubaduna paksi achawbadugi matangda hairam loidabani haina khalami. Adubu haidoklurabanina karidi upai lei. Adubu karam chawbi Hanubido maram chattugi hairuradi karisu phangfam thoktaba mana makhoigidamak asuk yamba sana lupa mayam ama phanglabasida penthokpa ngamjaramde. Khara hena phangnaba kari tawsige haina khanbada ahing tumba yaramde. Ayuk nganna haugatuna sendrangi mayum tana chatnabagi lambi adu Hanubaduda takhallami. Hanubidugi makokta khaliba adu khangbadagi Hanuba aduna chatkidanaba kaya hotnabani adubu arembada takhi. Mahakna haibawa amata Hanubi aduna takhidre onthokpani. Ngaihaki asawbana lamjingkhiduna maral leizadabi sendrang masadugi marai fawba kakthatlubi Hanubidu haujik sendrangdugi mayum chatpada karisu ikaiba fawdribase. Paksi achawbado oiningbagi mayaina ma haujikti pumnamak loina kauthokre. Sendrangduna mabu sawramkhini adudasu natana ahakpa cherak pirakpa yai haibasi fawba mahak khalude. Hikna kapladuna machindagi lepa laitana iking sintharaduna sendrang laimarembiduna mayumda halakkiba phibamadu hek ubada magi imung manung mari mata singna Hanubidugi tamthiba machat adugi maramda hainaduna lakhibani. Yamna chawba maral ama langjarubadawna chak chanang khara chathoklubagi mana adumna ahakpa cherak piba haunaribo mabo haiduna makhoi masel amaga hainaduna lakhibani. Pukchel chawba minungsi leiba magi nupa Hanuba adubudi makhoina yamna nungshirami. Adubu maram chatkarambi Hanubi adubudi yamna nungsiramde. Tukacharami adugi sumathakta tanja hek phangbaga Hanubi adu matik chaba cherak pisi haina makhoigi mapukningda khanduna leirakpani. Madugi damakta haujikti kuina ngaibagi mathau tadredana. Pung khara chatlabagi tungda magi mapuroibana taklakpa sendrangi mayum laihauba wapal adugi manakta Hanubidu thunglami. Marai yaudabhi sendrangdugi mayumdubu kadaidano haina wapaldugi mamangda leptuna Hanubiduna laurami. Kona thangdadi yumgi saijin singdu una maraktagi urami. Hanubiduna yumdugi thongjawdu tamna prap sangduna thong adu thilami. Sendrang laimarembi aduda magi manai sing aduna
magi mapu oirambi hanubidu mabu unaba lakli haina tamlami manai singna paudu tamlarabada sendrang laimarembidu pungak ngaki hanubiduna adumna lenglakani haiba mahak thajaramde haukhibasing adudi haukre adubu magi mayum tamna lakpa ngamliba hanubi adugi mathauna aduda ma kharadi ngaklami adubu sendrang laimarembidu yamna thaugalon khangbi uchekni aduna mamangda mabu yoglakkhibini khanduna hanubidubu taram taramna oknaba thoraklami hanubiduna wari watai tawduna matamga manghaluba tawdana magi aningbado karimata ikaiba machet ama phau hek poktana hairai nangna hanubada harau hannaba tawkhiba mayamdo aingonda su tawduna matam anghalanu aina laklibase mana ipang pangkhai purakhidraba paksi achauba do lawba laklibane nangna paksi do hek pibaga ai chatlaga dawni paksi du dangni aina pamba sendrang laimarembiduna wadu yarami amasung magi manai masen singda paksi du puraknaba hairami hanubidu ngangamdana madu magi namda thongatlaga sendrang laimarembi aduda thagat wahai ama fawba hairamdana mayumda prap prap halaklami paksi adu asuki matik lumlami hanubidu hau thaduna mayum yawnaba cheninglabasu kanna fawba chatpa ngamlamde mayum yawbaga manungda kari kari yawi haiba yengningbana masadu langtaknarami mahak lambida hanna famduna potharami asumna wana mayum tamna lakpaduda paksi du hangdoktuna manungda kari yauri haiba yengningba adu makha tana khangduna leiba ngamlaktre mahak makha tana ngaiba ngamdre mapuroibana purakhiba paksi machaduda mamal yamlaba potsak mayam amadi sanalupa mayam yauramba adugumna achauba paksi asidasu yauramgani haiba khaladuna karam chaubi hanubi aduna sorok matai oirapna paksi du thamlaga tapna makhum adu hangdoklami sana lupa mani mukta oiramgani haiba wakhalda hanglubani adubu mahakna manungda yauriba adu ubada asuki matik akibana thalami gyan fawa mangba makai budhi pumam mamlami mana paksi du hek hangbaga akibagi sakfam oirabi hingchabi mayam ama paksi manungdudagi tholaktuna mabu hatlage matagum ikoi koina leplami mahakpu pungkoi koi sinkre asuk akibagi masak oiraba sakfam sing asi magi mamangda faw ukhidri maraibak mayai chap chana mamit arawba amakhak panba hingchabi amana mamit manaduna chadong khai yengduna leirami maya launa kaba hingchaba singna mabu yotlage matagum yengli achauba lin amasu makok fanduna leiri yamna chawba hangoi amasu go khongladuna hanubidu tamna chongsilai hanubidu mapunsida asukkiba thengnaraktri mathawaibu hingjarabadi haiduna mana hek ngamjabi thaduna maklak anikpaduna mabu puba ngamba changda yangna mafamdu thadoktuna chelaklami mayum hek yawbaga ma leimaida uptuna turami aduga mamitta mapi tana thokiba thodok singdu mapuroibada tamlami hingcha yaitamba singda mathwai tharamgadaba samnada litli haina sor thabet honduna tamlami adudagi sendrang duda mana chaiba hauraklami adubu hanubaduna mabu khamladuna hairai sendrang duda maral siganu nangna tawjaruba phattabagi mahaiduni ngasi nangna mana oina phanglibasi masina nangonda para ama tambirabra haina khalli hanubidu makhatana karimta haikidre numittudagi magi sau langba machat minungsi leitaba mataw pumnamaktugi ningamdaba faurami magi mapuroiba faubana magi hanagi nupidurani sibo haiba hek khanba mawongda yamna phaba ingtapi nupi ama onkhre asumna magi marai kakthat pikhrabi sendrang tombina hanubaduda tamlakpa khudol sing adu yamna hai singna sijinnaduna awa ana leitana hanuba hanubi anidu yamna nunga yaifana panki